warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi kita berjumpa dalam sesi taklimat mengenai kedudukan pandemik COVID-19 semasa di Sabah. Pertamanya bagi pihak sekretariat saya ingin merakamkan ucapan selamat menyambut tahun baru 2021 kepada semua warga media dan juga kepada semua rakyat Sabah yang mengikuti rancangan kita pada hari ini. Seperti mana yang kita tahu, kita tidak ke udara untuk beberapa minggu yang kebelakangan ini kerana pertamanya hujung tahun dan ramai yang barangkali terlibat dalam persediaan percutian dan sebagainya, termasuklah media. Dan kedua, pada penghujung tahun lepas kita ada sedikit orang kata berita yang baik kerana jumlah atau kes yang berlaku di Sabah tidak menampakkan pembaikan dan juga penambahbaikan lah dari segi jumlah kes. Itu tahun lepas ya. 2021 ini nampaknya keadaan ada berubah sedikit. Terus terang saya nyatakan tren semasa menunjukkan sedikit penambahan dari segi jumlah kes baru. Dan saya akan bercakap lebih banyak mengenai isu ini selepas saya membaca laporan harian kita pada hari ini. Berikut ialah laporan harian kes jangkitan COVID-19 pada hari ini 6 hari bulan Januari 2021. Berdasarkan laporan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, jumlah kes positif baharu COVID pada hari ini ialah 405 kes. Ini kalau kita buat perbandingan dengan kes malam 303 kalau saya tidak silap ya. Hari ini 405. Ya, semalam 383 dan hari ini 405 ya. Menjadikan jumlah kumulatifnya di Sabah sebanyak 38.960 kes. Terdapat 2 kematian yang direkodkan dalam masa 24 jam, masing-masing 1 kes di Putatan dan 1 kes di Kudat. Bagi pihak jawatan kuasa pengurusan COVID Negeri Sabah, saya ingin merakamkan takziah kepada keluarga yang ditinggalkan. Pada hari ini juga 192 pesakit COVID telah dibenarkan balik ke rumah setelah sembuh daripada rawatan. Ini bermakna pada hari ini jumlah mereka yang telah sembuh di Sabah ialah 35.936 orang. Sejumlah 2.310 pesakit masih menerima rawatan, yaitu 668 di hospital dan 1.642 di PKRC. Dan bilangan pesakit COVID di ICU ialah 60 orang. Dan 19 daripada mereka memerlukan bantuan pernafasan atau ventilator. Kes-kes jangkitan mengikut daerah adalah seperti berikut. Pertamanya saya ingin nyatakan di sini, tidak ada lagi daerah hijau di Sabah. Ya. Jadi kita cuma ada 3 warna saja sekarang, merah, jingga, kuning. Ya. So, sudah tidak ada yang hijau. Bukan itu saja, daerah yang menjadi zon merah juga sudah bertambah. Pada hari ini 19 daerah sudah menjadi zon merah. Jadi inilah yang saya nyatakan tadi, pada tahun ini orang kata pembukaan tahun baharu 2021 ini dari segi warna nampaknya tidak cantik ya. Kerana yang kita nampak banyak warna. Ada sedikit yang jingga
dan sedikit yang kuning. Dan inilah saya nyatakan tadi, kalau tahun lepas kita sedikit ada rasa kegembiraan kerana nampak ada tren penurunan, tetapi selepas Christmas, selepas tahun baru ini nampaknya tren dia adalah penambahan pada kes-kes baru. Dan saya baca mengikut daerah seperti berikut. Ini Tawau tertinggi pada hari ini. Dan ini terbit daripada satu kluster baru di Kampung Pitas, ya. Tawau 97 kes, Kota Kinabalu 67, Kudat 39, Lahadatu 35, Pinampang 24, Sandakan 21, Tembunan 19, Kinabatangan 17, Keningau 16, Putatan 9, Kunak 8, Kota Belud 7, Tenem juga 7, Kalabakan 6, Beaufort juga 6. Papar dan Pitas masing-masing 5 kes baru. Beluran 4, Sempurna 3, Kota Merudu 2, Ranau 2, Sipitang 1, Nabawan 1. Dan daerah-daerah berikut tidak mencatat sebarang kes baru hari ini, yaitu Kuala Penyu, Tongod dan juga Telupit. Jadi barangkali sekali lagi saya ingin baca atau ulang, kes baru kita hari ini ialah 405. Yang melibatkan 2 kematian dan 1 kluster baru di Tawau, ya. Dan seperti yang saya nyatakan lebih awal tadi, sudah daerah hijau, ya. Nabawan yang selama ini bertahan sebagai daerah zon hijau, hari ini bertukar menjadi zon kuning, ya. Pada hari ini, 1 kluster baru dilaporkan di daerah Tawau, yaitu kluster Kampung Pitas, mencatatkan sebanyak 65 kes. 65 kes menjadikan jumlah kumulatif 72 kes. Kluster ini berkaitan dengan saringan tempat kerja di sebuah kilang kayu, ya. Daripada 405 kes positif COVID yang direkodkan, sebanyak 242 kes atau 59.8, hampir 60% adalah berpunca daripada saringan kontak rapat. Saringan kluster baru dan kluster sedia ada 70 kes, dan saringan bergejala 48 kes, dan 45 kes lagi adalah lain-lain kategori. Ini yang saya nyatakan tadi, kenapa kita harus merasa sedikit ada kebimbangan. Kerana tadi saya baru menyatakan hampir 60% berpunca daripada saringan kontak rapat. Signifikannya ialah, saudara-saudara sekalian, ialah bermakna penambahan dari segi jangkitan di komuniti. Kerana dia berkait dengan mereka yang terdedah kepada mereka yang positif, ya. Dan 60%, ya. Dan ini perlu kita merasa harus berhati-hati dan bimbang. Kerana kalau kuman itu sudah berada di komuniti, bermakna kebarangkalian dia menjangkiti orang lain adalah lebih tinggi. Jadi itulah saya mintalah kepada semua rakyat Malaysia khususnya di Sabah lah, kalau boleh kurangkanlah acara-acara sosial, ya. Kurangkanlah kenduri kendara perayaan itu dan ini. Kerana dalam 1 minggu yang saya perhatikan, penambahan kes daripada kluster-kluster baru semuanya atau hampir semuanya berpunca daripada perayaan Christmas, sambutan tahun baru dan sebagainya. Apalagi kalau ia melibatkan mereka yang datang daripada
luar rumah kita. Kalau dalam rumah itu sendiri, within the orang kata, yang semua tinggal dalam rumah itu mungkin selamat. Tapi masalahnya kadang-kadang kita jemput orang luar daripada rumah kita, luar daripada kampung kita, dan ini yang sukar untuk disaring sama ada mereka ini sihat atau sebaliknya. Jadi kalau saya boleh ulanglah dalam bahasa Inggris ya, please take this one seriously. Community infection is becoming a new threat to us. We need to limit the number of people whom we want to meet, more so if we don't know them. If you do need to celebrate something, just invite those people within your immediate family, those staying in the house. I mean, you're already staying in the house anyway. Try to avoid inviting others that is not living in your house, more so if they are from other districts, because you are not really sure whether they are healthy or otherwise. Inilah, saya mintalah saudara-saudara sekalian, kerana ini trend, this is the trend that I have been watching. Community infections. Infection atau jangkitan kepada kontak rapat. So inilah saudara-saudara sekalian, dan bolehlah saya nyatakan di sini. Tadi juga saya ada mengikuti mesyuarat MKN, and that exactly is the problem, yeah. Community infections di Semenanjung, yeah. It's becoming the figures are frightening to say the least. Kita di Sabah ini dalam sepatutnya dalam fasa pemulihan. Jadi kalau kita mau tidak kembali kepada zaman di mana jumlah dia tidak terkawal, I think, ya, saya mintalah kita akan ada sedikit lah disiplin dirilah. So I urge you, I appeal to you, ya, I appeal to you, please, for goodness sake, let's stop this infection from getting worse, dan comply with all the SOPs. Saya tahu juga bukan mudah. Ramai yang sudah tidak sabar untuk keluar rumah dan sebagainya karena mungkin sudah lama terkurung. But I think we are facing this COVID-19 is a dangerous, it's a fatal virus. Please take care of yourself. Please take care of your family. And this is the point and the message which I have been emphasizing over and over again. Yeah. So saya ulang lah, ya. Tadi saya menyatakan ada kluster baru di kampung Pitas di Tawau, ya. Di capacity hospital pula, jumlah capacity katil di hospital COVID ialah 957 unit. Sementara di pusat kuarantin dan rawatan berisiko rendah ialah 5.537 untuk menjadikan jumlah keseluruhan 6.494. Peratusan penggunaan katil pada hari ini adalah 35,57. Nah, kita tengok tu. Kalau dulu pernah penggunanya di bawah 30%, ya. Sekarang dia sudah naik 35,57%. Inilah cerminan bahawa jumlah mereka yang terjangkit dan perlu rawatan makin bertambah. Dan saudara dan saudara sekalian, bukan semua hospital ini ada kapasiti yang masih ada katil yang masih kosong. Bila saya menyatakan tadi 35,57% secara keseluruhan. Tapi hospital tertentu, hospital yang popular atau hospital yang di dalam kawasan yang ramai penduduk seperti Queen Elizabeth, itu peratusan lain. Peratusan dia lebih tinggi, penggunaan dia lebih tinggi daripada hospital lain di Sabah. Sekadar untuk makluman, bantuan bakul makanan yang telah diedarkan setakat ini ialah 312.787. 312.787 bakul makanan. Dan
Untuk rekod, 236 buah kenderaan sedang sedia digunakan bagi tujuan bantuan logistik pergerakan COVID-19. Daripada jumlah tersebut, 9 buah kenderaan digunakan untuk mengangkut pesakit COVID dan 227 kenderaan pelbagai jenis adalah dalam mood bersedia untuk digerakkan bila dan jika perlu. Ini saya baca, ini sekadarlah cerminan kadar pematuhan kita kepada SOP. Kadar pematuhan penduduk terhadap SOP PKPB pada hari ini adalah 96,5%. 96,05%. Kalau kita dapati angka ini juga telah menurun, ya. Kalau dahulu, kalau minggu lepas lah atau tahun lepas lah. Minggu lepas pada tahun lepas, kalau saya masih ingat, kadar pematuhannya sekitar 97%, ya, atau lebih. Tapi hari ini sudah turun kepada 96,05%. Dan pecahannya sekadar untuk makluman ialah Sipitang 97%, Kota Belud 96%, Kota Kinabalu 96%. Ini semua ni pernah 99%. Sama juga Kinabatangan 96%, Kudat 96%, Beaufort 96%, Kunak 96%, Sempurna 96%, Penampang 96%, Papar 96%, Kota Marudu 96%, Beluran 96%, Senakan juga 96%, Ranau 96%, Lahadatu 96%, Lahadatu juga 96%, dan juga semua daerah-daerah Tuaran, Keningau, Tenem dan Tawau 96%, ya. Pihak PDRM akan mengambil tindakan tegas terhadap mereka yang ingkar pada SOP yang sedang berkuat kuasa dengan mengenakan kompaun RM1,000 di bawah Akta 342, Akta Pencegahan dan Pengelolaan Penyakit Berjangkit 1988. Orang ramai dinasihatkan untuk terus mematuhi SOP dan arahan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa bagi membendung penularan pandemik COVID-19. Dan ini adalah laporan sanitasi dan hibahan umum Jabatan Penerangan melalui program Info on Wheels. Jabatan Bomba dan Penyelaman Negeri Sabah telah melaksanakan sanitasi awam di 4 buah premis di 2 buah daerah, iaitu daerah Lahadatu dan daerah Sempurna. Hibahan umum Info on Wheels Jabatan Penerangan Malaysia Sabah mengenai pematuhan SOP, amalkan 3W, elakkan 3C dan pembudayaan norma baharu telah dilaksanakan di 104 lokasi di 19 daerah. Hibahan dibuat dalam 5 bahasa, iaitu bahasa Melayu, bahasa Mandarin, bahasa Dusun, bahasa Iranun dan juga bahasa Bajau. Saudara-saudara sekalian, seperti yang saya nyatakan tadi dan saya menyerulah dan merayulah agar kita semua, siapa juga yang terdedah kepada kontak rapat, agar segera menjalani ujian saringan. Ya. Kerana inilah seperti yang saya nyatakan tadi, salah satu daripada puncak utama penularan sekarang ialah melalui kontak rapat. Ya. Ini bermakna kadang-kadang kita tidak sedar siapa yang kita terdedah, apalagi kalau kita baca laporan yang mengatakan bahawa ada yang tidak menunjukkan simptom walaupun ada sudah dijangkiti penyakit ini atau virus ini. Jadi mohonlah kalau kita rasa sahabat kita sudah didapati positif atau COVID positif dan kita pernah duduk semija dengan beliau, lepak ataupun menghadiri hari jadi beliau, tolonglah cepat-cepat kita menjalani ujian atau saringan agar kita mengetahui sama ada kita ini masih sihat ataupun telah dijangkiti oleh virus ini. Mari kita sama-sama memutuskan rantaian COVID-19
dengan mengamalkan gaya hidup yang baik, mematuhi semua SOP untuk memastikan diri kita, keluarga kita dan negeri kita terjaga. Jadi sekianlah laporan yang saya ingin baca pada hari ini, dan seterusnya saya akan pergi kepada soalan-soalan yang telah dikemukakan ataupun telah dikirimkan lebih awal kepada sekretariat. Soalan pertama daripada Daily Express. How many clusters are registered in Sabah as of December 31st? How many are active and how many have ended? So setakat 31 Disember, Sabah telah mencatatkan 112 kluster. 112 kluster di seluruh negeri Sabah. Daripada jumlah ini, 49 kluster masih aktif, manakala 63 lagi telah ditamatkan. So as of December last year, there were 112 clusters in Sabah. And out of that 112 clusters, 49 clusters are still active, while 63 others have ended. Yeah? Soalan kedua daripada Daily Express juga. Which district has recorded the highest number of clusters as of December 31st, 2020? Kota Kinabalu telah merekodkan bilangan kluster yang paling tinggi, iaitu 27 kluster. Yeah? Diikuti dengan daerah Tawau dengan 20 kluster dan Sendakan 18 kluster. So the district which recorded the highest number of clusters as of 31st December last year is Kota Kinabalu with 27 clusters, followed by Tawau with 20 clusters and Sendakan with 18 clusters. Soalan ketiga daripada akhbar yang sama. Which districts have recorded the highest number and lowest number of positive COVID-19 cases as of 31st, 2020? Kota Kinabalu recorded the highest number of positive cases, totaling 9,535. While the the district with the lowest recorded COVID positive is Nabawan with just 7 cases. So daerah yang paling banyak, yang mencatatkan paling tinggi kes positif COVID ialah Kota Kinabalu sehingga setakat dan sehingga 31 Disember yang lalu, iaitu 9,535 kes. Dan daerah yang mencatatkan kes yang paling sedikit sehingga 31 Disember tahun lepas ialah Nabawan dengan 7 kes sahaja. Nomor 4. How many children and infant death were recorded in 2020? Dalam tahun 2020, sebanyak 4 kematian di kalangan kanak-kanak telah dilaporkan di negeri Sabah. Di kalangan kanak-kanak ini, 2 orang adalah berumur kurang daripada 1 tahun. So, the total is 4, and 2 of them are under 1 year old. How many children and infants were tested positive in 2020? Dalam tahun 2020, seramai 5,142 kanak-kanak di bawah 12 tahun telah dikesan dijangkiti COVID-19. Daripada jumlah ini, 2,152 orang adalah kanak-kanak berumur di bawah 5 tahun. Dan 707 orang daripadanya adalah bayi di bawah umur 1 tahun. So you can see it's very, very serious. Yeah? So if I may repeat the answers in English. Number of children that were tested positive last year was 5,142 for those under 12 years old, and nearly 2,152 under the age of 5, and 707 below 1 year. So you can see how infection can affect family, even those small kids who probably was infected by other members of the family. Yeah. Senchu Delhi.
There are reports from the family that some patients stuck for 2 to 3 days at emergency before found space in QH main ward. While the bed usage is still considered low in Sabah, is this mean QH is lacks COVID bed? Okay. Pertamanya, I think I have answered this question earlier. Yeah. You see, while we say that the usage of beds in general is under, let me check. It's under 40%, yeah? Yeah. It's just the average is 35.57%. But this is the statistics for all hospitals, on average. But I've also said that for KK, because it is also used to treat people from other districts. So obviously, the usage of beds in Queen Elizabeth Hospital is much higher. So we do admit, after consulting the Director of Medical Health here, I would like to say that we do admit that there may have been cases where a number of cases where the patient had to wait for 2 or 3 days, but they are, in our opinion, isolated cases. The hospital or the health department try as far as possible to to speed up the admission of this patient into the hospital or at PKRC. Yeah? But we do admit that there may have been isolated cases where it took them 2 or 3, some time before they were picked up. But I was told that there could be other reasons why they were not picked up. Yeah? There could have been miscommunications, yeah? And whatnot. But I suggest kalau ada lagi macam ni, tolong telefon. Ada nombor yang kita semua tahu itu pusat, ya, pusat COVID 24 jam tu, ya. Telefon, remind them bahawa ada orang yang belum diambil untuk dihantar. Ya. So, kalau saya boleh ulanglah apa yang saya jawapan kepada soalan tadi, bukan semua penggunaan hospital ini pada tahap yang rendah seperti mana di hospital-hospital lain. Hospital Queen Elizabeth ini penggunaannya amat tinggi kerana dia digunakan bukan saja di sekitar mereka yang tinggal di Kota Kinabalu, tapi juga daripada pesakit-pesakit yang dihantar daripada luar Kota Kinabalu sendiri. Dan kerana itulah penggunaannya agak tinggi dan mungkin dari masa ke masa mungkin terdapat kekurangan katil yang diperlukan oleh pesakit. Now, for your information, I give you the statistics. For the last 5 days, the average use of the beds in Queen Elizabeth Hospital is between 89 to 92%, compared to just about 30.84%, yeah, in early January this year on the whole, for the whole of Sabah. Yeah. Perbezaan ini disebabkan status Hospital Queen Elizabeth sebagai hospital rujukan untuk kes-kes COVID yang mempunyai risiko komplikasi yang lebih tinggi. Pihak Jabatan Kesihatan Negeri Sabah sentiasa membuat pemantauan yang rapi terhadap penggunaan katil dan kapasiti pusat perawatan dengan menambah bilangan ward perawatan dan kekitangan kesihatan mengikut keperluan semasa. So, that's the answer lah, yeah. How much of an increased COVID cases has been seen after the year-end holiday? I think I have said this in my opening remarks, bahawa dalam tempoh 7 hari berakhir 2020, kes COVID-19 yang dilaporkan di Sabah menunjukkan sedikit peningkatan, yaitu
di antara 157 kes dan tertinggi sebanyak 299 kes satu hari. Dengan bilangan purata 232 kes seharian. Namun begitu, penularan yang berlaku akibat kegagalan mengamal norma baru mungkin akan dikesan sehingga tempoh 14 hari selepas pendedahan terhadap virus berlaku. So, all this year-end holiday, Christmas holiday, and New Year Eve holidays, if people have been exposed to the virus, it will not show immediately. I think you must remember the incubation period of virus is around probably 6 to 7 days. So if you get to today, you will have to wait for another 6 or 7 days before some symptom will appear. Which meaning to say is that the statistic that I have been telling you may look low at the moment, simply because the symptom have not appeared. So, to be honest with you, I'm a bit concerned that the statistics may, to a certain extent, rise for the next few days. I mean, I hope that was the last one, but we cannot discount a higher number the next few days simply because by then, the symptoms for those who had a nice time during the New Year Eve party would certainly appear if there had been a person who is COVID positive among those who attended such gatherings. Yeah? Ini yang ketiga yang saya sudah jawab tadi sebenarnya. Ya. Some patient complained they were stuck at home for a few days before authority came forward to take them for quarantine center. Is there lack of communications between various department? Pihak Jabatan Kesihatan Negeri Sabah telah membuat panggilan dan pemberitahuan kepada kes-kes yang dikenal pasti positif dalam masa 24 jam. Setelah notifikasi keputusan didapati, kes-kes positif akan diminta bersedia untuk dibawa ke hospital atau PKRC dalam tempoh ini. Pesakit yang membuat aduan kelewatan berkemungkinan besar adalah kes terpencil. As I've said just now when I was answering the first questions or the earlier questions, yang berlaku akibat pemberian alamat yang kurang tepat atau nombor telefon yang tidak dapat dihubungi. Ya. Untuk makluman, Jabatan Kesihatan Negeri Sabah dan kerjasama Jawatan Kuasa Kecil Logistik di bawah Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana COVID Negeri menyediakan perkhidmatan 24 jam untuk mengurus pengangkutan pesakit-pesakit yang dikenal pasti untuk dibawa ke hospital ataupun PKRC. So, itulah. Memang ada kes-kes terpencil yang lambat diambil kerana beberapa sebab-sebab tertentu. Kadang-kadang bila kita bagi alamat, misal katalah, di kampung ini, tapi maklumlah kalau di kampung dia bukan ada rumah nombor berapa dari kampung itu. Jadi yang kita harapkan telefon saja. Kadang-kadang boleh dihubungi, kadang-kadang tidak. Jadi kerana itulah kita minta maaf kalau ada kes-kes di mana mereka yang terlibat lambat diambil, bukan disengajakan. Tapi ini lebih kepada, I would say, miscommunication dan juga alamat tidak begitu jelas. Tetapi kalau itu berlaku seperti mana yang saya sarankan lebih awal tadi, tolong bagi tahu pusat 24 jam ada di sana yang kita sudah bagi awal-awal supaya mereka yang terlibat dapat digerakkan, ya. Dan bila saya bercakap pasal logistik tadi, ya, saya sudah menyatakan terdapat, saya baca di sini, ya. Ini 236 buah kenderaan yang siap digunakan, yang sedang digunakan untuk tujuan membantu ini, logistik nih. 227 kenderaan standby. So, sepatutnya tidak timbul soal lambat diambil, ya. Tapi kadang-kadang mungkin ada sedikit salah paham dan sebagainya.
Jadi kes-kes yang terpencil ini akan berlaku. Ya. Soalan terakhir, since there were 2 Christmas-related clusters in Sabah, will the government review current festive or celebration-related policy? Untuk makluman pada masa ini, negeri Sabah sedang menggunakan pakai SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat yang berkuat kuasa pada 1 hingga 14 Januari tahun ini. Keperluan untuk menyemak semula SOP sedia ada adalah tertakluk kepada kes jangkitan COVID-19 serta nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dan Majlis Keselamatan Negara. But I want to add here, and this which I think I have emphasized when I was appealing to the people to please comply with the SOPs. Now I have given you the statistics. Nearly 60% of those new cases are from community infections, from close contacts. So that's the reasons why I can understand. Once in a while you need to gather with friends. Yeah. Saya pun paham juga, kadang-kadang saya pun mau lepak juga dengan kawan-kawan. Tetapi please observe the SOP. Tidak payahlah berpeluk-peluk ke apa-apa. Ya. Penjarakan fisikal itu amalkan. Sekurang-kurang risiko kita dijangkiti lebih rendah. Dan kalau tidak makan, pakailah pelitup. Ya. Makanan itu sedap juga walaupun kita pakai pelitup. Kita makan, kita buka pelitup. Sudah tutup balik. Dan terus terang saya katakan, saya pikir kemungkinan besarlah kita sudah leka sedikit daripada berdisiplin dalam soal bersosial dan sahabat-sahabat. Once again, I want to appeal to you. If you need to have some form of celebration, say a birthday celebrations in your house, for goodness sake, make sure you know the very people that you want to invite to come, especially if they are from outstations. You may be very healthy, but these people could have been infected from their districts. And that is exactly what happened in Tambunan actually. Ada ramai-ramai bawa saudara daripada Ranau. Sampai di sana, ya memang ramai. Tapi terus ramai yang kena juga. Satu keluarga kena. So ini saya mintalah saudara sekalian. Saya tahulah, saya pun suka ramai-ramai. Tapi saya ingat ini bukan masanya kita untuk bergembira, orang bilang kadang-kadang di Sabah ini. We need to take this issue seriously lah. Because we want to stop it from getting worse. Jadi saudara sekalian, kalau kes bertambah buruk, probably, I don't make a decisions, but I'm sure the health department is watching. If the situation gets worse, we may have no choice but to go back to PKP. And that would be something that is going to curtail a lot of things that what we want to do. And we want to avoid that. So help us. Let us reduce the number. And it's very easy to reduce the number. Just make sure that we comply with the all SOP. So terima kasih. Inilah persoalan-persoalan yang ditanya kepada saya, dan kalau masih ada soalan tambahan, dipersilakanlah. Ya. Datuk Seri. Yes. Datuk Seri. Ya. Syah Datuk Seri daripada Awani. Ya, Syah. Ya. Silakan. Didengar? Datuk Seri. Ya. Please. Tanyalah soalan. I can hear you. Datuk Seri Syah daripada Awani. Saya nak tanya Datuk Seri. Ya. Kalau sekarang ni memang peningkatan ada 19 buah daerah dalam kategori merah dan everyone is safe for travelling from Semenanjung to Sabah.
adakah selepas ni kerajaan negeri akan memikirkan untuk menyekat sementara penerbangan daripada Semenanjung ke Sabah atau Sabah ke Semenanjung? Pilihan atau option itu sentiasa ada. Ya. It's always an option. Kerana pada akhirnya pertimbangan kita ialah orang kata kebajikan rakyat di negeri Sabah. Dan kalau itulah yang akan menjamin kebajikan dan kesihatan negeri Sabah, kita akan memikirkan untuk mempertimbangkan option tersebut lah. Ya. Okey ya, Syah. Ya. Datuk Seri, satu lagi Datuk Seri, berkenaan dengan ada 2 minggu lepas berkenaan dengan jangkitan di Hospital Queen 2 yang melibatkan sister dan juga jururawat. Boleh Datuk Seri sahkan perkara berkenaan? Saya sampai sekarang ni saya sudah tanya kepada pengarah hospital dan saya fikir pengarah kesihatan dan pengarah kesihatan saya dipikirkan masih sedang menyiasat, dan kalau saya ada jawapan insya-Allah saya akan maklumkanlah ya. Terima kasih Datuk Seri. Ya. Datuk Seri, Ya. Duri here. Yes. Right. You said just now that the 60% is community infection, right? Close contact lah. Yeah. So I'm not sure you have the data, but is this from like the kenduri or the social gatherings yang begitu like New Year, Christmas, or maybe ada yang dining out or in shopping area or whatever like that? Do you have such data? Unfortunately, we don't have the data for specific cluster lah, or whatever it is lah. But obviously, the point I'm trying to say is that they don't come from existing clusters. They could have been people who were exposed to a member of that cluster, one. Or number two, is a random testing by the Department of Health have uncovered some of these people lah. Yeah. And normally, when you do contact tracing, after a cluster is discovered, somewhere, somehow, there will be a couple of people who would have been exposed and got infected with the same virus. But the worrying part is that when it is in the community, imagine the number of people that they have shook hand or they probably even come into contact, and that will be the difficult part, because to remember everyone that you have met is not something that is easy. Yeah. So there you go. A person that is infected and he doesn't realize it, is going here and there, going to work, going to shop, go to the mama shop, lepak at the mama shop. So you can imagine the what they call this multiplier effect of the number of people that can get that may have been exposed. Okay, thanks, Dato'. Just one more question. Yes. The other day, Deputy Chief Minister Datuk Seri Jeffrey Gitingan tested positive for COVID. So just want to know if any other if there have been close contacts among the cabinet ministers or assistant ministers and quarantine ke apa? Kami belum ada lah. No. I mean, I think dia punya case ni is a bit more isolated lah. I think he went back to his constituency, and I suspect that he may have got it from somebody in his constituency in Keningau, and hopefully, he did not meet any other minister after that lah. Okay, thank you, Dato'. Hi, Datuk. Hi. Selamat petang, Datuk. This is Olivia from SC. Yeah, yesterday the BKOB has decided to
to make sure that the public inform the district officer on any public gatherings, so SOP can be complied. So, what are the SOP and what are the things that the PKOB district will look into when public wants to have public gatherings? Probably, can you lower down the volume of that? We can't make out the sound. I mean, there is a sound, but your voice seems somewhat broken by the time it reaches us. Would you mind repeating the same question again, please? Datu, would you mind to elaborate on the decision by state government on public have to inform PKOB on their gatherings? Apa ya? Public. Public gathering? I mean, is it public? You're saying about public gathering? Or Because yesterday the statement said that people have to inform the PKOB district if they want to have any social gatherings. okay. Yeah. The authorities, the health department for that matter, or even the police, I mean, have been informed to be a bit more active in monitoring, public gatherings. I just want to give you an example. I don't want to name them all. One day, a member of the public called me to say that there appeared to be a show in one of the malls. So the police was alerted immediately, and the police did go in and stop the functions. Although probably, the people were, I mean, when they have more people who want to get to see the show, obviously the issue of physical distance come into the picture. But we have said earlier that if you want to have a gatherings or whatever it is, I think you need to get permissions from the local, PKOB, yeah. So that we know we can monitor the situations, whether you are following all the SOPs or it's getting out of hand. Yeah. I hope my answer is okay. Yeah. Datuk Priti from the staff. Yes. Datuk, just referring back to you said there might be an increase of cases since the New Year's celebration. Some might show symptoms a bit later. Are there any plans to maybe, no, it's not working to have like a lenient, ruling and movement. So maybe is that something being considered, especially with Chinese New Year? Yeah, we are, in fact, I have to be honest with you, we are looking at all options that are available. Now, much as you want to allow some expression of freedom, gatherings and whatnot, but I think eventually we need to make a decision based on the numbers that we have. We need to study number and make a scientific decisions in the sense that this is the the recommendation of the health department is something that is based on scientific figures, For instance, the statistics, the new positive cases, where they come from, what could have been the cause, and all this. So I can tell you that we are looking into all options, and if the need arises, just as a caution, the first thing that I'm sure will have to be reviewed is on the social activities, because that would obviously be one of the source of community infections. And if that happens, then obviously, that's why I've been saying earlier that try to limit any social function. If you need to do it in your house, for goodness sake, make sure that the people you invite are absolutely free of that infections. Now, a question was asked to me just now on the number of infants that were uninfected.
And I've given you a number which is actually frightening. There are babies under the 1 year old who have also been infected. Now, to me, it speaks volumes of the need for us to be disciplined. Yeah? Because I'm sure the baby did not go around by him or herself. It could have been infected by a third party. Could be the mom, could be the father, could be another relative. And a short answer to your question, yes, socializing would be one of the first thing that I think we need to consider, reassess if the number continues to go up. Dr. Sri, Yes. Thank you. Jason from the Vibes, Dr. Sri. Sorry? Jason from the Vibes, Dr. Sri. Yes, Jason. Can you hear me? Yeah, Jason. Yeah. Happy New Year, Dato. Happy New Year to you. Merry Christmas to Merry Christmas. Thank you, Dato. Dato, Sarawak yesterday announced that they will be releasing the time and date of when COVID-19 patients have visited any locations. You see, we having these MySejahtera apps and all that, and we've been checking in all these places. This app was supposed to alert us on the risk of that areas, but it so happens that this MySejahtera is not doing that at all. Maybe Sarawak, maybe the government may consider releasing the time and date of locations where threats are imminent. Dato, that's one. And secondly, Dato, I've seen letters of patients, COVID-19 patients, being released earlier than the 14-day quarantine. These letters are being signed by doctors, Dato. Some of them staying in the PKRC just for 2 days. Lepas tu kena suruh balik sudah. So, is there a new SOP, Dato? 10 hari. Okay, 2 questions. First question is on the whether that what do you call this the apps, tracing app does work. Yeah, MySejahtera. Yeah, I take your point. But then there are 2 sides of the coin. One is of course the app itself. But the second one is, do we really put our particulars when we go inside the shop? Seller, for instance. That's another, I think, another consideration we need to do. That is why I said some form of discipline is very important. Yeah? I'm not saying that Sejahtera is perfect, but I think eventually what makes it perfect is our own attitude. Yeah? So please put your particulars. Don't worry. Nobody wants to call you a number for nothing. Secondly, during the interview process, I think the person must also be candid. They must be also be quite, what do you call this? Be quite truthful. Yeah? You know, there are also still cases. You know, initially, when we first this problem, people from when they fly in at the airport, they said they are not this, they are not that, but eventually they found out that it is they are. So, bila kena soal, tolonglah bagi jawapan yang betul. Be honest. Ya? Itu satu. Supaya kita dapat cari orang yang terlibat. Kalau bilang jumpa girlfriend, kasih tahu ya, jumpa girlfriend. Bukan kita mau rebut juga girlfriend tu. Supaya kita mau cek itu girlfriend betul. Kata dia masih sehat atau tidak. Kalau kita betul-betul sayang sama dia lah. Ini kali takut. So, ini juga sikap juga saya ingat memainkan peranan yang penting. You see, from my own experience, Jason, the health department is actually quite efficient. They can call you immediately when says somebody I have met masih di Manjun. Oh, they will call you immediately. Saya pun pernah kena tanya. Saya punya SUT punya PA punya assistant was found to be positive. Oh, the same evening I was called. So I went for a test first thing in the morning. So they are quite efficient, provided that the informant is truthful. So what lacks in the app may have to be supplemented by our own attitude lah. So itulah. Kalau kena soal siapa yang kau jumpa semua, kasih tahu lah siapa.
Yang dia bilang, ini saya jumpa, jangan kasih tahu girlfriend saya, lah begitu. No, we are talking about life, my friend. Begitu. Kedua, soalan kedua itu pasal apa itu? Ini awal keluar. Actually, pihak kalau di PKRC ya, ada yang dibenarkan keluar selepas 10 hari. Karena to be honest, kalau dalam apa itu dalam fasa yang masih rendah ataupun in the early stage, most lah ini dah pertimbangan pengarah dari sini Dr. Rasid, most will recover within 10 days. Yang masalah yang sampai masuk hospital itu kerana dia didapati selepas dalam orang kata peringkat yang agak lebih serius, peringkat 4, peringkat 5 dan sebagainya. So it's nothing unusual, Jason. Some has been let go. But I can assure you lah, not because the doctor purposely want them to leave. We have ample space for the PKRC, but they have recovered. I mean, as simple as that. Thank you, Dato'. Thanks. So I have given you a lot of information that is, will take you some time to chew lah. So saya pikir barangkali kalau tidak ada lagi, kita tamatkan di sini. Kita akan jumpa balik pada hari Jumaat ya, Friday ya. Kita akan buat 2 kali dalam 1 hari, kecuali ya, ini yang saya ingin maklumkan, kecuali ada perkembangan mutakhir yang penting, itu kita akan buat juga dalam hari-hari yang sepatutnya bukan untuk press conference lah. Jadi while we say it's twice a week, but at the same time if the need arises could be more than that. But if I feel that the information are so predictable, perhaps I don't want to waste your time by having a press conference. So terima kasih, selamat berehat, and please take care of yourself, take care of your family. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy New Year tu. Ya.